Me saame läbi arku ka minna tegelikult. No tegelikult, mis asja? Läbi arku saab ka minna, ümber selle järve, kus mingit pidi. No sa pead siis ees minema, sest ma tean sellest, et seda, et ma olen alati mõju Tabasalut läinud. Ma olen niikuinii ees, et ma tulen vaikselt. Ma selle punasega tõmbasin saate üles, niimoodi, et ma võtsin oo üles, tõmbasin 70 ka ja mäest läksin 50 üles. Aa, no jah, eks see tõmbab ikka ära, jah? Ei, no jah. Proovida või. Ma tead on, et ma teen, et ma kogutan. Aga ma ei tea, kas sa kuulen. Jah.
Näita, mis taga tuleb. Ei, ma proovisin tõesti. Järsku vaatan korral, vendi autor. Yeah.
Pidid veits ootama, jah? Ma tahtsin teada, kui kiiresti ma sellega mäest üles saanud. Sellel tuli 40-ga reist, väda vaevu reist. Autot sõitsivad järgi reist. Vaata, tõmbin üks kõrvale, muidu Porsche äkki kõrdi tea reist. Sõidab võtti ootama pärast reist. Kõigu kari enne. Sa on mul kiivri jätad külgele. See oli pagasil hästi ja midagi pole ju. Ja, sul on väel on mõelda sama suur kui mul kiri. Mul vaatasin istma alla ära ja mahu kiri. Kiiver kõrst. Mul sellel täitsel ka ei mahtunud. Ei tea, jah.